Okey, untuk pair Euro JPY. Okey, untuk forecast pada minggu hadapan untuk 23 hingga 27 Mac 2020. Okey, bagi pair Euro JPY dekat sini. Okey, apa yang kita dapat lihat cukup untuk EJ ni, uh, kita boleh lihat pada time frame H4. Okey, market agak sideways. Okey, jadi dekat sini apa yang saya dapat kenal pasti formation dia untuk candlestick dominant. Okey, ada satu candle dominant yang besar dekat sini ataupun yang major. Okey, dalam zone sideways ada satu candle dominant yang buat breakout untuk sell. Maka ada satu arah sell dekat sini. Kemudian yang terkini ataupun yang terbaru dekat sini ada satu candle dominant yang dia belum buat breakout. Okey, dia belum buat breakout. Dan seterusnya sebelum tu ada satu candle dominant yang dia juga buat breakout sell. Okey, jadi kita cuba lihat formation yang ada dekat Euro JPY time frame H4. Okey, untuk masa sekarang Euro JPY masih lagi setup sell ataupun seller lebih kuat berbanding buyer. Okey, jadi di mana ada first dominant yang pertama dalam zone sini, dia buat breakout sell, maka sudah ada arah untuk sell. Kemudian dia buat kenaikan dan buat dominant yang baru, dan dominant yang kedua juga buat breakout untuk sell, maka kuat untuk sell. Okey, kemudian ada satu dominant yang terbaru ataupun latest dominant dekat sini masih lagi belum breakout. Jadi untuk time frame H4, seller masih lagi kuat dekat sini. Seller masih lagi kuat. Okey, jadi key kita untuk minggu hadapan, kita akan tunggu breakout zone yang baru. Jika buat breakout buy pada sini. Okey. Jika dia buat dominant breakout buy, maka kita akan cari buy pada time frame M15, entry pada time frame M15, dan confirmation dia adalah pada time frame H1. Okey, kita akan intai untuk setup dominant pada time frame H1 untuk bagi confirmation. Okey, untuk bagi kepastian pada time frame H1, dan entry kita adalah pada time frame M15 untuk buy. Tetapi jika dia buat dominant breakout, okey, dia buat penurunan, kemudian dia buat breakout sell, maka kita akan intai sell untuk time frame H4. Okey, untuk secara untuk time frame yang lebih besar, pada time frame monthly saya pernah share pada 3 minggu lepas. Okey, pada minggu lepas ada satu setup dominant dekat sini. Okey, ada satu zone candlestick dominant yang dia buat breakout untuk buy. Okey, dia buat breakout untuk buy. Jadi setup ini akan valid untuk swing. Okey, untuk swing buy boleh ataupun akan ada kemungkinan untuk berlaku satu pergerakan yang agak jauh untuk buy. Okey, untuk buy. Tetapi untuk follow setup pada time frame monthly, time frame daily mesti buat dominant breakout buy. Okey, barulah valid untuk follow time frame monthly. Okey, cuba kita lihat di time frame daily. Jadi pada time frame daily ada candle dominant yang dia belum buat breakout. Okey. Baik, rumusan untuk higher time frame untuk daily dan monthly, jika dia buat dominant yang jika dia buat dominant breakout, berlaku breakout buy pada time frame. Sekejap, kat sini dia punya dominant. Jika dia buat dominant breakout buy pada time frame daily, breakout buy, maka ada kemungkinan
ada kemungkinan untuk follow monthly, untuk buy, untuk swing buy. Okay, maksudnya buyer menguat jika berlaku dominant breakout buy dekat sini untuk Euro JPY. Okay, dan kita perlukan confirmation untuk time frame H4. Untuk Euro JPY, jika daily buat breakout, buat kenaikan pada time frame H4, okay, dia buat kenaikan dekat sini, ada dominant yang buat breakout buy pada time frame H4, dan akhirnya daily buat kenaikan dan close dengan buat breakout dominant dekat sini, buat breakout buy, maka kemungkinan dia akan follow setup monthly untuk buy. Okay, tapi selagi tidak buat keadaan macam ni, kemungkinan tidak akan follow lagi monthly untuk buy. Okay, dan jika buat breakout pada daily, buat breakout untuk sell, jika dia buat breakout sell zone dominant yang ini pada time frame daily, maka seller masih lagi akan follow setup yang berlaku pada time frame weekly yang saya sudah share pada minggu lepas. Okay, ada satu setup weekly untuk sell. Okay, jadi abaikan dulu untuk time frame besar, sebab sebelum dia pergi ke time frame besar akan berlaku dulu sesuatu ataupun keadaan ataupun pergerakan pada time frame H4. Jadi kita akan fokus pada time frame H4 dahulu untuk minggu hadapan. Okey, jadi rumusan untuk time frame H4. Okey, pada time frame H4, jika berlaku breakout untuk zone yang ini, okey, untuk time frame H4, jika berlaku breakout buy, maka kita akan cari setup entry untuk buy pada time frame N15 dan confirmation pada time frame H1. Okey, untuk buy. Dan jika dia buat penurunan dan buat breakout sell, maka kita akan intai sell untuk follow setup pada time frame weekly, sebab weekly masih lagi. Kita lihat sedikit dekat time frame weekly. Okey, dekat time frame weekly belum ada, masih lagi setup yang valid adalah setup dominant yang ini. Okey, itu dominant breakout sell. Ini adalah setup golden setup untuk setup dalam dominant. Okey, ini adalah golden setup. Dia buat retest, kemudian buat penurunan. Okey, masih lagi sell untuk time frame weekly. Dan pada time frame H4, kita hanya filter untuk setup dominant yang ada sekarang, formation yang ada sekarang. Okey, kita tunggu, jika dia buat breakout sell, kita akan follow sell pada time frame N15 untuk entry dan H1 untuk confirmation. Dan jika dia buat dominant yang breakout buy, kita akan follow buy untuk time frame H4. Sehinggalah, okay, selagi mana dominant buy masih lagi valid untuk kita follow arah buy. Dan jika dia buat kenaikan lagi dan kenaikan lagi sehingga berlaku breakout dominant buy pada time frame daily, kemungkinan akan berlaku arah ataupun buyer menguat untuk follow setup monthly untuk buy. Jadi monthly sekarang hanya ada setup sahaja, tetapi confirmation pada lower time frame tidak ada untuk menyokong kekuatan buy yang ada pada time frame monthly. Jadi buat masa sekarang, rumusannya adalah, key dia adalah pada time frame H4. Jika dia buat dominant breakout buy, kita akan follow buy, dan jika dia buat dominant breakout sell, maka kita akan cari sell. Okey. Dan stop loss beserta TP saya sudah share untuk video sebelum ni, dan video-video yang berkenaan teknik dominant ataupun strategi menggunakan candlestick dominant, anda boleh lihat untuk video-video yang saya sudah share, hampir 300 video keseluruhannya. Anda boleh lihat di situ dekat channel YouTube KFX Academy, insya-Allah. Okey, semoga minggu depan kita semua profit, insya-Allah. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.